إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Mantap man na si tanom yata man si sagyang ko to الثانية والثلاثون yang kaya ika-20 قاعدة yang kaya قاعدة nana Giyeso tigu mga fukaha ad-dararu la yuzalu bimithlihi. Ad-dararu la yuzalu bimithlihi. Giyan ka iya qaida ika 32 sisa giyan ka iya andang taba siko bagwa taba na atas yatu 20 ika 20 siyaw. Giyeso tigu mga fukaha ad-dararu la yuzalu bimithlihi. So tigiran so kabinasaan na diskan yan mapakada sa bamisabab ko datarian. Ad-dararu la yuzalu bimithlihi. So tigin so kabinasaan na di mapakada sa bamisabab ko datarian. Si kumyo na nami ako atano so kaida ad-dararu yuzal. So kabinasaan na kailangan na mapakada. Si Iko Oriano kiadnian na kailangan na mapakada. Ito'y suguan wagama. Bilkulliya sa kalangwan nagyang kutwa kabinasaan. Bapian tunad ni kabinasaan apkad na yapakasa lagi susugunun wagama na pagkadaan sa tarutok. Gingay mana isa kaida na tigin na di mapakada so kabinasaan sa bamisabab kudatarian. So kenapa niya niya sorang ka pinto iyan naging kutwa kaida miyaw na. Yung kutwa kaida miyaw na narangkum. Amo to am. Horenian na tiaguan yan sa tamana. Ayat tamana kapagada sisa giyang ka iya kabinasaan na sikudiyang ka dinyan mo nga so datarian na kabinasaan. Pagkadaan ka so kabinasaan ugay na kailangan na di makaw nga sa datarian na kabinasaan. Haya ko na makanang kaya kaida tigya kini na Ustad Dr. Abdul Karim Zaidan sisa giyang ka iya al-wajiz fi syarh al-qawaid al-fiqhiyah fi syariat al-islamiyah. نتيجة معنى القاعدة قلنا إن الضرر يزال لأنه ظلم ومنكر وشر وفساد ولكن لا يجوز أن يزال بإلحاق الضرر مثله بالغير كما لا تجوز إزالته بإحداث الضرر الأكبر منه وإنما تجوز إزالته بضرر دون ضرر الميزال فهذه القاعدة تعتبر قيدا لقاعدة السابقة الضرر يزال. Ayakuna maini mana ini natigi musannif na miatirutan watigian ciku minuna mata na suka binasaan na kailangan na mapakada. Ayat wa sabab nakagiging ka iya kabinasaan na zulmaya kaplalalimaya hagugian na mungkar isa sa paraya nagu syarrun wa fasad gina maratainin agu gina ped ku mga kabinasaan. Wida tigian na dikepakai i bamapakada so kabinasaan sa gulalan sa kakitemo o kabinasaan na datarian si ko sa lakaw. Gingaya kabinasaan ap kileng ka tumatan na sisaya na miya pikir ka apa keadaan.
Sugun to agama kailangan na mapakada ka so kabinasan. Ugay na siku diyan ka adinyan mo nga so kabinasaan adatarian siku sa lakaw ka. Bepegin ko tuwa kabinasaan na si imiya ka pong siya giyang ko tuwa padka na ayas sugun ka wagaman na pakadaan ka giyang ko tuwa kabinasaan na siku diyan ka adi makaw nga sa kabinasaan adatarian no pa ma si sagiyang ko tuwa ipupantag ka. Sa dataratigi no din yang kakapakay kamala tajuzu izalatuhu biihdathi dararin akbar minhu. Agu sa man to mambudi kapakai ibang kapakada agyang kaya kabinasaan penggulalan ko kakedan o kabinasaan na mas maladis kanyan. Yang ay kabinasaan na kapapantagan na pekadaan ka. Okay na sisagyang katwa ka pekadaan ka na pagunga beden sa dararul akbar minhu. Mas mala kabinasaan na digyan ka iya kapapantagan na kabinasaan na pekadaan ka. Gina madaklaya kulaw la. Siya ito nakapkili niya siyang katwa betad na mabibinasa. Tigin na kailangan na mapakatiulin. Ay niya nung damay na iya kapuratiulinan niya na miya ka nga sa mas malaka binasaan. Nagina na din ang kapakay. Di nang kapakay si kuwagam Islam. Kau pamako di kapakay ibang kapakada so kabinasaan na pagunga sa datarian. Na famimbabi aula upamaka akbar minhu. Mas isasapar udi na mas sedir kapakain wagama aya kaungan yan na mas maladiging kotua kapapantagan na kabinasaan. Ay resultanya na mas pagungaban sa mas malakabinasan. Wa innama tajuzu izalatuhu bidararin duna dararil mizal. Ay mataan na kapakaya pakadaan naging kotua kabinasaan sa anggulalan siku kabinasaan ging kotua kabinasaan na pakadaan sekanyan sa daban yan, kailangan na daban yan mau nga kabinasaan. Kita lemba. Okay. Kapakait na pakadaan yan, agyang kau tuwa kabinasaan, na si ko okit ada ban yan mau nga kabinasaan ada tarian. Di na, mas malam. فهذه القاعدة تعتبر قيدا لقاعدة السابقة الضرر يزال. Yang kaya kaidah, nah ini itu ngaya saskannya nih kaid. Tamana agyang kotwa kaidah amyauna hagito so ad-dararu yuzal. So kabinasaan na pekadaan sa tarutup. Giti pa kasala sugun wagama. So kabinasaan na sisanap kileng na arnang ka sa tarutup. Udi na pakadaan ka sa tarutup. Wait na adna kaidien, adna limitadun yan. Si kudiyang kaadiskan yan makao nga sa datarian, udi na di makao nga sa mas maladigyan kotua kabinasaan. Pada mga sapa kagyang kaya kaida, atigi musannif, na datar na gyang uta kialun yan sa gyang uta majallatul ahkamil adliya, gyang uta pangitaba na pantag si iko di kapakapamaginun tula si kumataw. تجينا لو حدث في المبيع عيب عند المشتري ثم ظهر فيه عيب قديم فليس للمشتري أن يرده بالعيب القديم بل له المطالبة بنقصان الثمن فقط لأن في تجويز الرد إضرارا بالبائع فلا تجوز رفع الضرر عن المشتري بإضرار البائع وإنما للمشتري الرجوع على البائع بنقصان الثمن. Puna ibaratnya natigi musannif na ibarat lagi na adna miyaulaw la sisagyang ko to pipisa pawing. Sisagyang ko to miyamasa. Urenya na miyakarayag nagyang ko to pawing nagyang ko to piyamasa niyan. Gyang ko to aib, gyang ko tapawing gyang ko to piyamasan yan na kadim andeng edno pa ma. Miya masaka sa pagigi mo. Ure na gyang ko to kaya pamasaka sa gyang ko ta pagigi mo na kayo makasawali na may lenga ad na aib yun na andeng upama. Andeng na aib. Ibarat na magagaras
anda ngagi yang kotwa garasian. Falaysa lil mushtari an yaruddahu bil aibil qadim. Nah, dikepakai sisagi yang kotwa miya masa iban yang peto nagyang kotwa pia masan yan sa baya sabab nakagia adna paawing yan na andeng. Ugidati musannif ballahu al-mutalabatu binuqsani thaman faqat. Ugid na ayak abnar agyang kotwa miya masa nagyang kotwa kapang niyan sa kalbatan nagyang kotwa arga. Berat wa harga yan na 1,000. Kagi ako mapamasang agyang kotwa pia masang kana adna gumimauro na aiba gyang kotwa na andeng edno to. Udi na sudno pa masuk kumpanya na aya misipiat. Nana aya sagaga nana mapengning asya sige yang kotwa padagang o pamakasang ibu na tika began karangan jakaman duga tus kasama ni na adna aiba gyang aya pia masa ko andeng aiba. لأن في التجويز لتجويز الرد إضرارا بالبائع. Kageti na so kapurwa sa kikasuin si sagyang kotwa dagangan sa sabab sa adna aibu na miyato na gitu na kabina sa ano to si iko baya si iko diipesa si iko padagang o ikasuin agyang kotwa dagangan na ya kaya binasa na agyang kotwa padagang. Nah, dia tigi yang kepakai bapakada so kabinasaan. Minis sugat si sagyang kotwa miya masa kasi man to nagyay binasaan man ang kotwa miya masa miya pamasan yan na adna aibin. Nah, di kepakai bapakada agyang kotwa aib minis sugat si sagyang kotwa miya masa ayam membuungan yan na kebinasaan mambuso padagang. Okay, na ayab qabnar agyang kotwa miya masa wa innama lil mushtari rujuu ala bai' bi nuqsan thaman. Gina aya qabnar agyang kotwa miya masa nang kotwa kikasuin si sagyang kotwa pia masa si sagyang kotwa padagang kaan kalbatisa arga. Lianna ad-darar yuzalu biqadri al-imkan. Kagi ating mga fuqaha asu kabinasaan na pekadaan sekalian si eko diyang mapaparuh di na mapapakai maksimum sige ngo to kabinasaan na maksimum niran sinabuta sirano pama harga iran lagi ngo to aiba pawing andeng ami miato si sige ngo to padagang kama sanubayinu fi syarh al-qa'idah al-atiyah saging ka iya kay giro niya na lianna ad-darar yuzalu biqadri al-imkan so kabinasaan na pekadaan si eko diyang mapapakai udi na mapaparuh na ginatigi na kaidah penanan sa perkareg tanubunan si ko kapakatun dugangan na kaidah. Ikadua ibaratnya natigi musannif keimplementasi yang kaya kaidah na la yubahu lil mudtar akla ta'amil mudtarun akhar mithluhu dia tiging kepakai si sagyang kotwa miya kakinanglan iban yang kana so panganengken o makakikinanglan salaka wadatarian di kepakai iba kana o makakikinanglan so panganengken o makakikinanglan adatarian parat na di kanubu da kekanyo na si mau siya gitu da mambuat kekanyan na di kepakai bangun agawang otwa kanian nas kay kanu da mambuat kekanyan kau tu wid na gitu pa asal sang ad-darar la yuzalu bimithlihi atis kay mikepian na ayakia binasa na so salakaor ka bula buwa panganangan yan pan gina makakaid mana yang kau tati gina ad-darar yuzalu biqadri al-imkan kepayang buat niyo iti siya gaga gina bakuan kau sa tarotop nas kay mapian na siya kito na ayakia darar na ditarkan wa makikinanglan na dito kepakai وعدم وجوب عمارة العقار مشترك على الشريك وإنما يقال لمريدها أنفق وأحبس العين العقار إلا أن تستوفي قيمة البناء إن كان بغير إذن القاضي أو إلى أن تستوفي ما أنفقته إن كان بإذن القاضي. Dataruto penatigi na kenapa patut si sagiang kotua kenapa wajib
sisagian kotua makatutumpok iban yan makwa agian kotua pagigimo katutumpokaniran. Ugid na aya maptero agian kotua isakiran sisagian kotua nganin 5 ridi agian kotua kabinasaan udi na tarmim udi na islah sisagian kotua iqar at tutumpukaniran na kapngustuan nagiang kotua isaun. Na aya sambian mauna matatangan yan nagiang kotua bulosan nagiang kotua pagigimo. Sa taman sa makaadin sa pirak agiang kotua pedian. Amay kagyuto na kenabaskan yan makapupuon ko kaldi. Gitu pa kasalasuan. Bapia penda ordira po ko kaldi. Udi na mapnayaw sa taman sa kabayadan niya nagiang kotua miyang gusto niyan. Rakyano nakipantag sa giyang kotua ping gusto o pedian. Amay ka gitu na ingka na bi'inil qadi. Amay ka gitu na makapupuon na ordir ko kaldi. Isa karaganan na ibarat yan na tutumpok kano sa giyang iawalay. Ikar. Giyang na ikar na mga pagigimo di kailin datarwalay. Oren yan naging iawalay na kailangan so kompiyan. Ibarat na nasyarian na mimberado na kailangan na kompiyan. Giyang kaya mi tutumpok ka sisa giyang kaiawalay na dapir kaya nakapapantagan. Na di ka pa kay ibang ka bangkat tagla bagan ka kisurak ko nakipantagan. Tidak pira kaya nakapapantagan na. O di na bang ko tumbulo ya asabab sa kada suka benar yang sisagyan ko tuwawalay. Aya suan niyo na so isar ka no makagagaga na gustuin yan nagyang ko tuwa. Mapgusto sisagyan ko tuwa ipagislah o di na tarmim ipagumpia sisagyan ko tuwawalay. Oren yan na uad pagkakwa kamapian giyang ko tuwawalay barat na di pagrin so sa upakon o di na so padun. Naro palabata giyang ko tuwa miyang gusto mi papataw si saging ko padagaw. Pamakaya miyang gusto na sa 10,000 na ang 5,000 ka no. Narurumpil bata sa taman sa tas tawfiyala maamfakat. Taman sa katipu din naging ko tuwa miyang gusto ro naging ko tuwa miyang gusto. So sa lakop man ubaad na makapupo na order si kukaldi mimbal so miyang iluba so kaldi sa option. Barat natigo ka diyan na napagutangan ko siya kaya. Na siya nga nakambaga naging kutwa kelabas isagyan ka na nawalay. Nahuway. Kapakayo to. Ginani pada kapakarega nga na ibara. Ikatlo last ami alusi nagyang ayati na إذا تسبب فتح الدكان بتقليل الربح صاحب الدكان المجاور أو خسارته لانصراف الناس عن الشراء من الدكان الأول القديم فلا يجوز إغلاق الدكان الثاني الجديد لأن الضرر لا يزال بمثله. Lasta ibarata ya hagiang kaiya suka binasaan na di kapaka ibang kaskan yang pakadaa sa gulalan ko kabinasaan na diatarian. Na ibarat tigyan na kiyasa bapan nagyang kaiya kiyal ka isisagyang kaiya dugangan na isa ko kaya pa ito o laba agyang kotua kirk sagyang kotua dugangan mi pag-uubay ang kaya dugangan nalikaan. Berat na sakana na yang bel ka sa tinda nga may to. Giyang kaiya kiyang bel ka sa tinda may to na kiyasa bapan sa kaya pa kay to customer agyang kotwa siringan ka padagang mabusa marmarmata mga ito. O di na kiyasa bapan sa di na mapusan yan kasaratihi. Debed ni barat aban yan mapusa. Sabab sa sir ka sumyong sumangataw. Sir kami mamasa sumangataw. Na di kepakai atigi musannif fala yajuzu ighlaqu ad-dukkan ath-thani al-jadid. Na di kepakai ibalakbi agyang kutwa dagangan ka abagu ayang kaya pangbeli. Sa sabab sa kagiya sir kasuming sa mga tao, sir kami mamasan sa mga tao na kaya sababan sa debe na mapusaya gitu udi na kesababan sa kabinasan yan.
kagia aya qaida, aya taqsu agama, aya okitu agama, aya rules agama. Nah, ad-dararu la yuzalu bimithlihi. So kabinasaan na di kepakaya ba mapakada sa pagunga sa lagi dia na kabinasaan. Sama ta kaya binasaan na yung kutwa dukan al-awwal. Yung tapaganaya dagang ada apa masa. Adi kepakaya ba nga pakaganakan dagang sopad. Kakakagida apa masarka. How to. So ginan, ya kalala ini ni bali si kuka pagintaw tano sa gingay amasa. Kepakaian na waqi na manggugulaw la. Aya maanan yan na siya kito na concern no ibarat si sagyang ko tama susu at tigina kailangan na mapakadad na kabinasan na kami kalabaw ang kabinasan. Aya wida kalun na piya kadeen ang kabinasan na yung sa datarya na kabinasan. Udi na asyaddu minhu. Udi na mas mala kabinasan na diging utwa waqi ang manggugulaw la. Na paninta ko wala nami ako tanong siya guna. Next kitundog si paman. Yang iya ad-dararu yudfa'u biqadri al-imkan insyaallah siko pamatalon dua oras. So yang iya kaida iman to ad-darar la yuzalu bimithlihi na taksaya tama na ini nagyang kutwa kaida yaw na agito so ad-dararu yuzal. So kabinasaan aya pa ka sa lasugunun wagama na pagkadaan kanya sa tarutop. Nah udi mapurada sa tarotop kaya keswaian abid pagunga sa datarian udi na mas malaka binasaan didno to pagaw na tigu gama kadi kepakai banga pakada suka binasaan sa data aya ke resultan yan na pagunga sa datarian na kabinasaan udi na mas mala akabinasaan. So saya tanu butagi sa dia nga panintaan nami ako tanu siya guna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.